Jarlif-anr hawlar nae aqduimaf aqjox-aer toeqmaeq laf nga laer, Jarlif dawq aqjox toeqmaeq laf nga laer yurpav yurpav-aer, aqjeq-a, yaeqpiq yaeqpiq-aer hawkar-euq, Jarlif dawq-aer tiqdawq tiqdawq laer yaeqpiq yaeqpiq-aer hawkar-euq. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13 14 nyiq deuq bani khawf ma lawr awr lawr de. 1 Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 13 14 dzer ngaq. Heugar boftaq-euq-aq, aqduimaf teunav nav-aer japar jeq maqpar lof mir-a. Heugar boftaq, heulof boftaq-a lawr. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqsur-aq aernya-eu heulof-aer lar mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, aqsur-aq aernya. Aer-euq jir ni tiq ghaq jawr nae, aernaeq jir ni tiq mur laer jawr nya-a lawr. Aermawf nar heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv, arlawq, Tersaqlorni meuq-eu jawr-eu Kalizaq-anr bofnaeq-eu sanqbof tiqjeq pyeuf aqkar dawq-anr tov-aer nga cawq maqaer laer lawr. Arlawq, khoerlof durni, dawq heu dawq-anr danqbae-anr ngae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, noeqtmq khar maqza-eu lafnyir paw dzawr-eu tsawrhaq deuq, arlawq, noeqshaq-eu lof-aer nawmaf maqya noeqshaq-eu gharduq, shir-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu garkawv bisiq mawf mir-a laer bofnaeq. Ghovshaw-aer myav-eu navni-aer keuv mae. Tersaqlorni meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr bofnaeq de. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, noeqtmq khar maqza-eu lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq, lafnyir paw aqgar jawr-eu gar lafnyir dawr deuq aer-eu paq mae. Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq laer-eu heu, ghaqkhaer Pawrluv laer-eu gar aer mawf nga. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq ghaqkhaer mawf-eu dawq. Yeqsur Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr, Yeqsur Kali-anr maqhageuf lar-euq tsawrhaq deuq-anr de-a lawq. Lafnyir paw jawr-eu tsawrhaq deuq noeqshaq-eu lof-aer nawmaf maqya noeqshaq laer-a. Maqya noeqshaq-eu gharduq shir-euq tsawrhaq deuq aqjox-aer pyeuf-eu garkawv bisiq mawf mir-a. Shir-euq tsawrhaq deuq aqjox pyeuf garkawv bisiq mawf mir-a. Aqjox pyeuf-a laer nar, shir-euq bof shir nga shir nar yaduq paq-anr nar taef nga. Aerkhawf lafov paw tiqdeuv aertaq gar hawkar-euq, lafov paw tiqdeuv aertaq, tser-euq lafkhoer-aq khoerlof aertaq, Yeqsur shir-awr ghofdaef lar-euq mae laer aqdui jan ma. Khoermirnae, Yeqsur-anr jan-eu, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq, arlawq, tsawrhaq deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Aqda Miqyaer sheuqkhof laf taef-a laer aqdui jan ma. Ghovshaw mya lawq, jan jan shir-euq, maqjan ni shir-euq laer maqaer taq nga laer, maqjan ni shir-euq deuq-anr beuftaf nya le-a. Jan jan shir-euq laer nar, Yeqsur Kali-anr jan nae, Yeqsur Kali-anr hageuf taq nae, Yeqsur Kali-anr jan jan shir-euq tsawrhaq deuq-aq, Aqda Miqyaer sheuqkhof taef-a laer, sheuqkhof taef-a laer aqgar sheuqkhof taef-a. Ngar hmq naq-awr laer lafnyir paw garkawv tirtiq duq ja mawf nya, aqshoeq ja nae ja ghae taef-eu gar lawr. Aqdui tsawrhaq yawmuiq jeq mr nar yawmuiq jeq za laer, yawdoer jeq mr nar yawdoer jeq za mae. Nawmaf tiqpawf nav nuima paer-eu maqlof, ngar navni mrmuiq-eu gar ngaq-anr aqjeq mir yawdoer keuvle nga. Marsaq meuq-anr pav-ir laer jav-euq nga. Yawmuiq jeq mr nga laer yawmuiq jeq taef-aer za-eu laer jav-eu laer maqngeur-a lawq. Nar khoermirnae, aqdui mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq yawdaef daef ngae, tsawrmuiq tiq ghaq pyeufnya-eu aer-eu khoer-aq, tsawrmuiq tiq ghaq pyeufnya-eu aer-eu-aq, aqjeq nga nar smr jeq-anr ngar arpyar daq ma-a lawr. Tsawrmuiq tiq ghaq pyeufnya-eu. Yawjeq majeq, ngaq dawqpae jawr mir artuq ya-aer nga laer, artuq teughaq muiq nga laer aer-eu khoer lawr. Myavpyawq maer, myavpyawq navmaer mawrdo heugar ardzaer maqja tsawrhaq lawr muiq laer aer-eu khoer, muiq laer aer-eu khoer. Aer-awq ngaq nae arpyar daq taq smr jeq nar, ardanq bae nae ardanq aqgeu dawq bae arsaq aqgeu dawq saq yawr-aq nawmaf tser geuf-awr lawr. Aerkhawf ni ngar aermawf jeq smr jeq aer-eu-aq, mirtsaq khoertav teughaq yawmuiq nga, yawmuiq mirnae Miqyaer hageuf nga laer aqduimaf ja nya-eu dawq yawr-aq, aqduimaf-euq shiqshaq jir pawnae hawmawr-euq yawr-aq yawmuiq tsawrmuiq nga laer mawrlar-eu khoer-aq, aqyawf purzaq deuq-aq naeq-aer cawqcawq taf nya-awr nae aqsur ghaq naeq-awr gmq nya ghoer nya kar-awq saq-anr kawv nae mq nga aqkaq aqda yawq. Khoerlof-aer anrler nya-eu tsawrhaq deuq-anr, lawq, khoerlof anrler nya-eu tsawrhaq deuq-anr, heu-aq naqpav tiq-awr, aqcawq pu tsov taq gar yawf toeq-aer nae jawr nya nar, garkawv maqdov ni jawr nya nar, yawjir ni oe ku yawmuiq nga. Heu-aq, daef-eu tsawrhaq deuq nae gmq ler nya gar, kar-awq saq-anr kawv dar-aer kar-awq saq-anr kawv paeq nae lawq. Aqkaq dawq nar, aqcawq pu ma tsov taq gar yawf toeq-aer nae jawr-aq, aqcawq-anr haw haw yadaef-a laer aer-eu dawq-a. Heu-aq yawmuiq tiqtiv tiv nga. Nar nyiq tiv tiv nar aqduimaf tsawrhaqzaq maqanr maqghae nya-a. Yawsanr khof-anr maqmr banq tsawrhaq, ghawqshaq taef-a lawr. Yawsanr khof, yawsanr khof laer-eu gar-aq, nawr Pu tiq pu jawr nar-aq, pu khoer pu-anr yawsanr khof jav mae. Aqcawq paw nar khof ชุมชน lar nga lawr, pu-eu yawsanr khof. Pu-eu yawsanr khof maqmr tsaq aqgeu ghaq maqkaq jawr pyeuflar laer nar, pu khoer pu-anr nae-aq, maqya jawr-eu uqtaf, maqjawr nya-eu uqtaf, aqjeq pyeuflar laer nar, pu khoer pu nae maqjawr nya nga lawr. De mirkhanq-anr banq maqngar heu-aq khof ชุมชน lar lawr-iq. Nar, nyiq hmq tmq nar beu, กฎหมาย nga lawr. Ngeur taef-a lawr, กฎหมาย de. Teumirnae arnavmuiq ma de nga laer, arnavmuiq ma laer-awr khawf ni, nawr yawsanr khof tiqjeq-anr mrbanq shaw nar, nawr noeqtaf-awq-a. Sarnar-anr yarhaq dar, sarnar-anr maqdav nar kawq ya ur mir-a laer. Kawq-anr maqur mir-a lof laer nar khawf, aqjeq laer jae-aer khawf ni, aqyawf caev caev ya can mir-a laer, aqsur-anr caev ya lof-a nar, กฎหมาย caev ya lof, taqnoq jawr nar caev ya lof laer, หนีคดี laer nga lawr cawq nar, arsaq saq-eu hmq, yawsanr khof, aqduimaf keuvni-euq tsawrhaq dada lar nae aqma ma lar jir mirnae, yawduir ma-euq car nga-awr lawr, tsawrjeuq maqdzaeq ni ciqcur ni narhaq narhaq lawr-iq de, ngaq dawq-anr narhaq maqngeur, Miqyaer dawq-anr de lawr. Teumirnae, yawsanr khof aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer, baqmaf baqmur naeq-aer maqgm nya-awr nae-euq, baqmaf baqmur naeq-aer maqgm nya-awr nae, aqcawq nae yawsanr khof boftaq gar maqdaef tsaq nya-eu tsawrhaq, khoeruqtaf yawsanr khof yawmuiq muiq-anr tawq-awr nae maqdaef nya-eu tsawrhaq, heu smr jeq maqanr-eu tsawrhaq-aq yawmuiq nga laer aqcawq maqsawr nya. Maqsawr nya. Nawr arnavni-euq heu smr jeq aqgeu jawq tiqjeq byov-aer nar, nawq gharduq-aq tiqdui dui jeq pyeuf-a. Heu smr jeq byov-aer nar, yawjeq ma jeq ja ngae, nawr nawq-eu cawq nae arnavni ghoer arnavni gu nya-awr purlar dae nae arnavni anrler nya khawf, nawr tiqjeq yawsanr khof maqtawq taq nar maqdaef nya. Nawr nawq-eu cawq nae arnavni gu nya, arnavni ghoer nya, arnavni cawqtaf nya-euq khawf, nawr yawsanr khof arnavni tawq byan jir-awr nae, yawsanr khof arnavni par tawq byan jir nae mr byan jir taq-euq khawfni, sanqpaq sanqma nae janr taq-euq yawsanr khof anr banq janr banq nar, kawq-anr maqanr nar saqnar yadav mae laer maqnga laq. Teumirnae heu smr jeq-aq tiqjeq maqgeur nya. Haeq heu smr jeq mr byan jir-euq tsawrhaq-anr aqduimaf haw ngae, yawtsaq nga laer mawrlar nar, shiqshaq jir paw nae haw, Miqyaer jawr paw nae haw tawvlawr muiq nga nar, Miqyaer nae jawr paw nae par haw nar par naf dzaeq-a. Deuq-a lawq. Aqsur aqjeq heugar Miqyaer aqjeq-aer laer, jan-eu laer anr-aq tiqdawq jan-eu. Yeqsur Kali-anr jan jan shir-euq tsawrhaq-anr Miqyaer sheuqkhof mae laer boftaq-euq gar. Yeqsur Kali-anr jan jan shir-euq tsawrhaq-anr Miqyaer sheuqkhof mae. Nawr yawsanr khof khoer ngaq shu ngaq nae aer-eu smr jeq mr byan-euq tsawrhaq-anr sheuqkhof mae laer jir maqya. Aerkhawf ni mirtsaq-euq khoertav jawr nae haw ngae, khoer smr jeq mr byan jir-euq tsawrhaq-anr yawtsaq nga laer mawrlar. Aqjeq mirnae aernar, nawq-eu yawsanr khof tawqtaq-euq baw nawr mr byan nya-awr nae, nawq-eu puqzaq deuq-aq nae nawr gm nya-awr nae, sanqpaq sanqma nae janr taq-euq khof maqanr nawr tsaqler nya-eu-aq, mirtsaq khoer heu khoertav jawr-eu shiqshaq jir paw taf-aer nar, yawmuiq nga laer mawrlar. Aerkhawf Miqyaer-euq lafkhoer heunav taef maqlof-a. Yeqsur Kali aqduimaf gharduq ka shir naeqlaf-euq ghaq-anr, aqduimaf saflar zeur khof naeq-eu ghaq-anr jan-eu yalof, heugar boftaq. Aqjeq mirnae jan yalof nga laer nar, khoermirnae Yeqsur-anr jan jan shir-euq tsawrhaq deuq-anr, heu, Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 14-anr nae 13 maqngeur, khoerlof boftaq nga, boftaq arlawq de, khoerlof boftaq. Deuq-anr Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof taef-a laer boftaq. Sheuqkhof taef-a laer, sheuqkhof taef-a laer. Miqdawq tiqdeuq-anr aqduimaf haw-ir ma lawr. Aqjeq mirnae Yeqsur heulof sheuqkhof nya nga laer, aqjeq mirnae Yeqsur heulof sheuqkhof nga laer, Yorhaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer, tiqdeuq haw ma lawr. Aqduimaf-anr marjawv ni malar-eu laer khoer, aqjox malar-eu nga laer deuq-a lawr. Heugar boftaq-euq aqjox boftaq nga laer, ngar laer nga, heu-aq Yeqsur Kali aqjox yawf-aer nga, ngar-aq, ngar-aq garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma laer aertaq. Garma pyeuf ma laer. Teumirnae heudeuq arciv maqgui jir mirnae ngar laer aermawf, garma pyeuf ma laer aer-eu. Nawmaf tiqpov nar sharnoeq-awq ma lawr. Jeqha meuq-ir nar aqgeu gar nae ir laer noeq nya, ircuf nae ir laer noeq nya maqngeur nar, saflar nae ir laer noeq nya, garma nae ya ir ma. Nar teumirnae Yeqsur Kali-aq yawf-aer mqtav mirkhanq-anr le-eu garma le jir-aer nga. Garma le laer ngar aqyawf garma le laer teumirnae aqyawf-anr maqghoe nar, garma-anr maqghoe nar aqgar ir ma laer noeq ir nya-eu laer aqduimaf siqnya-eu lof-aer daeqdzaq nga, siqnya-eu jeq. Heugar nae par gui tawq nga tiqjawr, ngaq-anr maqghoe-eu tsawr, ngaq-anr maqghoe nar laer boftaq nga lawr. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya. Aqda jawrgar maqle nya. Aqda laer aer-eu aqsur-aq, Tersaqlorni sanqbof yawhuiq 14-anr boftaq-euq, Miqyaer aqyawf-anr sheuqkhof taef-a laer-eu, Aqda laer Miqyaer-anr aer-eu, Miqyaer-anr aer-eu, aqdui Miqyaer-anr maqjan ni shir-euq tsawrhaq nar Jarlif heudeuq aqbur mawrlar-a. Aqsur-aq Miqyaer janr nae shir-eu tsawrhaq-aq, Yeqsur Kali-anr janr nae shir-eu tsawrhaq-aq Miqyaer sheuqkhof mae laer mawrlar-a. Aerkhawf ni, khoerlof aertaq-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr maqjan ni shir-eu tsawrhaq-aq Miqyaer maqsheuqkhof-a laer jirpaq mawrlar-a. Aqduimaf laer hawjeq-a. Aqjeq-aer kur-a laer, lafzaq hawr nae-euq aqjox kur-eu paw, heupaw aqjox kur nmr-aq, narhaq-awq povlav povlav povjaq povlav laer maqaer lawr laer lawr. Povjaq povlav laer sharnoeq haw ngae, dawq heu-aq povjaq paw taef-aer taq-awr povlav paw maqaer taq-euq laer jav nga. Nar dawq heu-aq povlav paw-aer taq-awr, povjaq paw maqaer taq-euq laer jav nga. Aqjeq mirnae khoerlof-aer nar yawjeq miqjeq nga bawgawr kawv-eu povjaq paw taef-aer nar lawr-iq. Nawr teugar ir-awq. Teugar ir nar, teugar ir nar ircuf yadawr mae laer aernaeq nga nga. Teugar ir-awq, jeq jeq ir-awq, teugar ir nar ircuf yadawr mae laer. Aermawf-eu dawq-ir nawr heugar maqir nar ircuf maqya dawr yar laer aermawf nga maqaer nga laer aqkhof ngar lor. De, haiq khoerlof-aer nga povjaq povlav laer. Nar teumirnae Yeqsur Kali-eu gar aertaq-euq, aqjeq ghaqkhaer Pawrluv sanqbof heudeuq-anr aertaq-euq, heudeuq-anr aertaq-euq lawq. Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq-anr, Yeqsur-anr jan jan-aer shir-euq tsawrhaq-anr, Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer sheuqkhof taef-a laer aertaq-euq. Khoerlof-aer taq-euq aqjox-aer aqduimaf povjaq nar povjaq povlav nar povlav paw pav-aer nar, Yeqsur Kali-anr maqjan maqjan-aer shir-euq tsawrhaq-aq Miqyaer maqsheuqkhof-a laer aermawf nga nar. Paw laer paq-aer khof nar lawr. Nar teumirnae aqduimaf zanr paq-aer ghae nga mirtsaq-eu khoertav taef. Zanr paq-aer ghae nga. Aqjeq mirnae zanr paq-aer ghae nga laer nar, iqnan lof-aer mirtsaq khoertav heusiq-anr jav lof-aer, heusiq-anr jav lof-aer, aqduimaf garma nar gardawr tiqkanr nar garjawr laer jav mirtsaq-eu khoertav-awr, heugar boftaq maqjav nga. Gardawr jav nae garjawr maqjav nga. Aqcawq gardawr tiqnan can nar, garjawr can nar nyiq nan ya can-awq, garjawr kanr le ma laer maqle nya-eu nga. Heugar haw nga. Jarlif heugar haw nga jeq. Garjawr kanr laer maqjav nga. Aqjeq mirnae maqjav nga nar, Yeqsur Kali aer beu, ngar laer aer beu, ngar garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma, pyeuf ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq-iq nar de, tsawrhaq laer nya le, tiqghaq-iq laer paer nya nar, tsawrhaq tiqghaq-iq Aqda jawrgar maqle nya laer, Aqda jawrgar maqle nya, Miqyaer mirkhanq-anr maqle nya-eu mae laer aer-eu tiqjeq ghae ngae. Garjawr jir maqjav mir-aer lawr, gardawr jir maqjav mir-aer, garma nar Yeqsur Kali pyeuf-eu. Tsawrhaq tiqghaq nga tov paer nar par sharnoeq la. Shirdzeur-euq mirnan shirdzeur shaw nar tiqjeq maqnoeq-a. Aqgar gar-awq tiqjeq maqnoeq-a laer. Nawmaf yawqhar yawqha sharnoeq-awq, nawmaf jan ma lor, nawmaf iqnan yawdaef daef-eu heu. Aqduimaf-euq mawrdo heu-aq mirtsaq mae laer aqyawf ghaq nav jan mae. Aerkhawf ni aqduimaf lafkhoer saflar anr nya laer ardzaer jan maqbaw. Jan-aq jan gar nae teunav nar hu-anr aqjeq nuima maqkeuv-a lawr. Maqnoeq keuv-a lawr, maqnoeq poeq-a. Yawqha mawrdo yawqha lawr. Aqjeq laer dzaer ghaq aqduimaf mawrdo heu-aq, saflar anr mir-a laer siqnya, yawkhav nav siqnya mae. Aqduimaf kaq-anr dzaq-awr ngae aqjeq civ-eu jawrshar maqdov ni lar tiqjeq ghae nar guiqlanq saflar baq nga laer ja, maqnga lafkhoer mr kurkhof naeq-a. Heugar nae siqgar nar aqdui-aq mawrdo lafkhoer yawawq laer nae saflar anr nga laer. Nar mircif ya ngaeqkeuv-euq dawq khoerdawq nar, tsawrhaq-euq mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaq-euq yawqghaq nav shir-eu nar aqduimaf mawrdo-aq, mirtsaq-anr jirjov ya tsoeq-awr nae, aqduimaf saflar bifnaeq lef-eu yawsanr ghaq jawrgar ya ghofler-a laer aer dawq ma. Haeq gar, teumirnae aqduimaf saflar maqanr-aer maqdaef nya mae. Aqduimaf-euq saflar khoer-aq leduq lezar baw. Aqduimaf-euq saflar yale-eu garma khoer-aq, Miqyaer mirkhanq-anr, aqduimaf-euq shiqshaq jir shir nar aqduimaf saflar Miqyaer mirkhanq-anr yale-aer khoer-aq heu hmq ma. Yeqsur Kali aqyawf aer-eu, ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiqghaq ngaq da jawrgar maqle keuv nya laer. Teumirnae iqnan aqdui yawawq laer mawf nar, mirtsaq-euq khoertav daef ngae ngae, Yeqsur Kali-anr pov kar-eu, aqduimaf-euq saflar mirtsaq-euq khoertav shir-euq nar, aqduimaf-euq saflar-anr zanrkhof ghaq-eu ghaq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer mirkhanq-anr le nya. Nawmaf Jarlif-anr maqjan nar nawmaf-anr jav-awr, ngar Jarlif jan beu-awr lawq. De, ngar Jarlif jan beu, Jarlif aertaq-euq. Teumirnae aqduimaf-euq saflar yabuq-ir-awr nae Miqyaer mirkhanq-anr yale nga laer, shiqbuir lanma-anr maqya gar ur-ir nga laer mawrlar khoer-aq, Yeqsur Kali-anr ghoe-eu tsawrhaq maqngeur nar maqya le nga laer aernaeq ma-awr lawq. De, khoermirnae iqnan aqduimaf-anr dawqsaq saqmawf-a khoerlof saqmawf mir-a de. Awr lawq. Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer garma pyeuf-awr, Yeqsur Kali tiqghaq taef-aer Aqda Miqyaer jawrgar aqduimaf-euq saflar-anr bi le nya-eu laf pyeuf nga laer, khoerlof dawqsaq saqmawf-a lawq. Guiqlanq ma de.